Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore sublevatis Iesus oculis in celum dixit, Pater, venit ora. Clarifica filium tuum, ut filius clarificet tem, sic ut redisti ei potestatem omnis garnis, ut omne quod redisti ei, deteis vitam eternam. Ec est autem vita eterna, ut cognoscant te solum verum Deum, et quem misisti, Iesum Christum. Ego te clarificavi super terram, opus consumavi quod dedisti mihi ut faciam, et nunc clarifica me tu, Pater, apud te metim sum, claritate quam habebam prius quam mundus esset apud te. Manifestavi nomen tuum hominibus quos dedisti mihi de mundo. Tui erant et mihi eus dedisti, et sermonem tuum serva verunt. Nunc cagno verunt quia omnia quae dedisti mihi abstessunt, quia verba quae dedisti mihi dedieis, et ipsi acceperunt et cagno verunt vere quia te exivi, et crediderunt quia tu me missisti. Ego pro eis rogo, non pro mundo rogo, sed pro eis quos dedisti mihi quia tui sunt, et mea omnia tua sunt et tua mea. Et clarificatus sum in eis. Et iam non sum in mundo, et in mundo sunt, et ego ad te venio, verbum Domini, la